Homero prende el fuego de una manera increíble, pero al segundo siguiente, toda su ropa queda hecha cenizas. Con hambre y sin nada que ponerse, solo les queda buscar algún lugar seguro para quedarse. Afortunadamente, encontrarían una vieja cabaña, pero fue abandonada desde hace 20 años. Entre los restos, Homero encuentra una máquina expendedora de cigarrillos que, sorprendentemente, todavía arroja fósforos, así que el fuego deja de ser un problema. Marge aprovecha lo que hay para improvisar un refugio, une una alfombra con un letrero y crea una especie de calzado. Por su parte, Homer usa la cabeza de Cupido como si fuera un martillo rudimentario. También colocan un recipiente sobre el fuego para obtener agua segura mediante destilación. Aún así, la situación es crítica. Nadie sabe que están perdidos. Recordando todo lo que ha visto en programas de supervivencia, Homer decide que lo mejor es esperar a que la nieve se derrita antes de intentar irse. Hasta entonces, deberán arreglárselas como puedan. Al menos ahora cuentan con un refugio caliente y agua. Homer lanza el televisor al fuego y ambos se abrazan como si estuvieran en casa. Sin embargo, en la oscuridad, unos ojos observan la cabaña sin que ellos lo noten. A la mañana siguiente, Homer decide atar una anilla a un palo e intenta pescar en el río. Pasa el tiempo sin resultados, cambia de posición una y otra vez, sin entender por qué los peces no pican un anzuelo sin carnada.